І Віталій Гриньов є наш кореспондент нас на зв'язку, який знаходиться зараз в Мар'їнці, Де як поновлю поновилися обстріли? Віталію, чи чуєте ви мене? Віталій? Алло? Так, Алло, Віталій. Да, да, да. Так, доброго дня. Розкажіть, як яка зараз ситуація в Мар'їнці, Що там відбувається? А, добрий день. А, а, се час в Марінці. Ні, ніяких не стрілок. Бог не закончив. Наша це в. В 9 часов примерно закончился. Продолжительность его была часа где-то 2-3. Вот он начинался, то опять заканчивался. Что мы увидели здесь, что бросилось в глаза, вот когда заезжали в, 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 в населенный путь Маринку, это то, что, ну, несмотря на то, что город находится на почти вот в зонах, это, а, люди ходят в, э, в купальниках э, и в нижнем белье. Я это хочу подчеркнуть потому что ну, они уже настолько привыкли к, к обстрелам, что прям вот ну, это просто в голове не умещается. Вот э, их и мало, но они ходят вот в таком одеянии. Mm -hmm. Пообщались с местными э, жителями, там, которые пострадали тоже одна женщина чудом уцелела, вот прилетела прямо в ее дом, подключилась случилось а, сейчас. Итак, в детей. Вот, и она находилась в доме. Снаряд прилетел прямо в, в кухню, где она находилась. Но она все-таки внук ее там в этом ну, слава Богу, никто не пострадал. В городе сейчас ведется патрулирование. Мы пообщались с начальником разыскного отдела. Он говорит, что патрули, его люди патрулируют город. В городе сейчас тихо, спокойно, света сделали сегодня буквально. Вот. И зачистка вот та потамис прекращена в городе. Угу. Так, тобто фактично там зараз вже ця зачистка завершено, скільки завершена в принципі, ця операція чи А, ні. Я я я маю на увазі, що це означає, що зачистка вже завершена повністю? Ну, такого на частка і виточиста. на початку леє Зрозуміло. Зрозуміло, Віталій. І який, який характер був обстріл? Що обстріляли, що обстрілювали зранку? Обстріл був. І примізли ціна мета. Больбовні так. На лінії ограничення це переходили. Добре, дякую. дякую,